E gutt Glas fair Mëlich als Stäerkung fir de Sport. Prost! Dëst Joer op der Foire Agricole hott Fair Mëlich e Stall mat 20 Kéi wou d'Mëlichproduktioun gewise gëtt. D'Fair Kooperative ass eng Kooperativ van 48 Betriber durich d'ganz Land verdeelt, déi hir eege Mark Mëlich a Mëlichprodukter om Maart han ënnert der Mark Fair Mëlich, fir op déi Manéier direkt als Produzenten a Kontakt ze komme mat de Konsumenten dobaussen. Hei ha mer eng ganz flott Geleeënheet fir hei op der Foire Agricole dat an eisem Stall ze weisen, de ganze Werdegang van der Mëlich. Mer han mëttlerweil 9 verschidde fair Mëlichprodukter an kommt déi hei schmaachen. Eis Glace déi mer eis entscheet hunn ze maachen ass am Fong eng handwerklech hiergestellt Glace an enger klenger Maschinn. Dat éischt wat dra kënnt ass ganz vill fair Mëllech, frësch Mëllech, déi natierlech op eisem Haff och gestrach gëtt. Donieft sinn nach just natierlech Produkter an eise Glacen. Mir hu keng Farbstoffer dran, weder nach iergendeppes Chemesches. D'Äerdbier ass richteg Äerdbier do dran. Mir hunn richteg gutt Banann dran. Eis Vanill ass eng ganz héichwäerteg konzentréiert Paste. D'Noss ass dat selwecht, Nougat och. Kommt op d'Foire Agricole dëst Joer, kritt all eis Glacen ze schmaachen. Dat si 7 Zorten am Ganzen. An et wäert nach eng oder déi aner Iwwerraschung op eisem Stand vun der Fair Mëllech sinn. Mer invitéieren Iech ganz herzlech hei an eise Fair Mëllechstall op der Foire Agricole 2017. Kommt bäi äis kucken, wéi Mëllech produzéiert gëtt, wat ee mat der Mëllech ka man a kommt dat dann och schmaache bäi eis um Stand.